Виктор Жлуктов нима кубокӧ Лабытнангиысь воисны кык котыр. Тайӧ 2015-ӧд, 16-ӧд воясын чужлӧм спортсменъяс. Висьтасьӧны, тадзи сӧвмӧдӧны Ямалса хоккей. Йиӧ петавлісны Воркута да Ухтаса спортсменъяскӧд. И ӧд быд командаын эмӧсь нывъяс. У нас две девочки в команде, это Лиза и Дашка. Миян нывкаяс Лиза да Даша, ёна сюсьӧсь, унатор кужӧны, бура велалӧны. Чайта, найӧ асьнысӧ петкӧдласны оз сӧмын Ямал да Комиын, но и Россияын. Инта ордйысьӧмъяс дырйи петкӧдлӧ Виктор Жлуктов нима хоккейысь ворсан клуб. Командаыс босьтіс ним олимпийскӧй чемпион, Инталӧн почёта гражданин, мирын витысь чемпион, СССР-ын 11-ысь чемпион. Медводдза ворсӧмыс «Юность» 15 командакӧд. Кӧзяева кольквиж паськӧмаӧсь, гӧсьтъяс еджыд. На самом деле хочется сказать, что... Окота шуны, татшӧм турнирыс важӧн эз вӧв, буретш челядьлӧн хоккей. Командаясыс бурӧсь, кутам лача миян команда вылӧ. Мед лоам призёръясӧн, том войтырлы колӧны медальяс. Тшӧт восьтісны Ямал-Ненеч асшӧркытшысь том хоккеистъяс. И пыр лоӧны водзынӧсь. «Юность» 15 командалӧн вратарь эз лэдз сюйны воротаӧ ни ӧти шайба. Быд котырлӧн эмӧсь радейтысь болельщикъяс. И дерт, тшӧкыдджыка тайӧ мам-бать. Хоккей такая семейная у нас игра. Хоккей — семьялӧн ворсӧм. Менам пиӧй вратарь. Ми асланым Интаса команда дор болейтам. Зэв радӧсь. Ме гӧлӧс быртӧдз горза. Унджык том хоккеистыс сувтісны коньки вылӧ детсадас на и оз нин вермыны овны сытӧг. Мне нравится этот вид спорта, я занимаюсь года два или три уже. Меня привели родители, я очень сильно люблю хоккей. Интаса спортклубын тшӧтш эм нывка. Валерия Фомкина ворсӧ 11-ӧд номер улын, мӧд классын велӧдчысь кужӧмӧн вӧдитчӧ клюшкаӧн. Весиг зонкаяс шензьӧны сылӧн уджачлунӧ и босьтӧны пример. Занимаюсь уже 4 года. Мама меня записала на хоккей. Кык лунӧн Интаса йи аренаын лои ворсӧма 10 матч. Кӧть тайӧ ичӧт спортсменъяс, налӧн тышъяс нинӧмӧн эз торъявны верстьӧяс дорысь. Вӧлі и радлун, и синва, и весиг вензьӧм. Болеем за команду «Олимп». Ми «Олимп» команда дор. Спортсӧ дыр эг бӧрйӧй, ставыс хоккеистъяс. Но тренер доймаліс да дыр висис. И позьӧ шуны, тайӧ медводдза ордйысьӧм таво вылӧ. И дерт, тайӧ тыдалӧ. Том спортсменъяс петкӧдчисны зіля, ставӧн окотитісны вермыны, но зэв на ёна колӧ уджавны сӧвмыны, мед кыпӧдны кужӧмлун, петны выль тшупӧдӧ, висьталӧны тренеръяс. 2 года у нас не получалось этот турнир провести. Кык во ми эг вермӧй нуӧдны тайӧ турнирсӧ, и таво сэтшӧма виччысьӧм, кор воасны котыръяс, петкӧдласны мича хоккей. Зэв бур, мый воисны эз сӧмын спортсменъяс, но и болейтысьяс, налӧн мам-бать, рӧдвуж. 10 матч нуӧдӧм бӧрын вермысьӧн лоис «Юность» 15 команда. Лабытнангиысь котыр ни ӧтчыд эз ворссьы и босьтіс Виктор Жлуктов нима кубок. Кык лун Интаса йи аренаын петкӧдчисны хоккейысь медбур ворсысьяс. Найӧ ставныс Россияса спортлӧн аскиа лун. Чолӧмала ставнытӧ и сиа, мед пыр тіян ставыс артмис. Чигӧртісны республикаса ордйысьӧмъяс вермысьясӧс чолӧмалӧмӧн, кыпыда пасйисны и медбур ворсысьясӧс. Анастасия Тюрина, Татьяна Маннова, Евгений Михалкович, «Юрган» телеканал, Инта.